nüüd lähme ajas tagasi , kui ma veel Red Bulli ridades olin ja mängisin New York Red Bulli eest ja ja mis on nagu üks meeldejäävamaid selliseid kogemusi , ütleme nii , mitte seotud just New Yorgiga , on see , et kui me selle meeskonnaga käisime Londonis , et Arsenali korraldatud turniiri ja iga-aastane väga suur turniir ja ja Mart Poom on Arsenalis mänginud , teab küll , mis selle tähendus on ja saabudes Londonisse , siis huvitav seik oli see , et üks tipphotelle , kus me ööbisime , loomulikult turniiri tipptasemel , Pariis Saint-Germain , siis oli vist , oli ta siis meie . ja , ja siis mõtlesin , mõtlesin sellele , et oh , et väga lahe hotell , et kuulsin enne , et seal Manchester United ööbib seal ja kõigepealt , kui jõuame hotelli , hotelli juhataja ütleb , tere Joel võtab vastu , väga äge . noh , ja siis lähevad , päevad seal lähevad , aga kohe mängu õhtusöök ja mängueelne söök ja kõik . tuleb kokk , peakokk ütleb tere Joel , et nii juhataja kui ka peakokk olid eestlased , et selliseid asju juhtub , aga mitte väga-väga tihti ja just selline tipp , et kus on jalgpalliga seotud ja inimesed seal rääkisid , töötajad rääkisid , et mis meeskonnad käivad , kes , mis mängijad ja kõik , et et sellised kogemused on teretulnud ja väga toredad ja ja kui vaadata , siis mis tänu millele ka , mis juhtus siis see kaks tuhat üksteist Emirates Cupi võit , et tähendab seda , et sellised meeskonnad nagu New York Red Bulls , Arsenal , BSG ja seal Poca , et me võitsime selle ära . ja üks minu jaoks olulisemaid väravaid on olnud sellel üldse läbi karjääri võib-olla ka , et loomulikult me saame rääkida New York Red Bulli staadioni avamise värava , aga sellel turniiril ma lõin Pariis St-Germaini vastu üks-null võidu värava . ja tänaseks ma olen seda näidanud ka noorte koondislastele , kelle juures ma olen treener , näidanud seda väravat ja videosi , et ma arvan , et see on minu jaoks suur , suur saavutus ja väga tähtis ja paljudel noortel on kindlasti siit midagi õppida , mis ma olen oma karjääri jooksul korda saatnud . tahaks öelda seda , et profisportlasel ja profisportlasel on vahe just tänu sellele , et kus sa mängid , kui kõrgel tasemel sa oled ja kus sa jõudnud oled , et minu , minu välisriikide hulka kuuluvad nii Bulgaaria , Tšehhi , Norra , Ameerika läbi koondise üle saja mängu olen käinud erinevates riikides , staadionites , aga just kui vaadata lähemalt , mida kõrgemal ja ka professionaalsem on klubi tasemängijad , et siis , siis tuleb rohkem ise pingutada , aga samas on see , mis sulle antakse . see on suurepärane . sinule tuuakse kõik kandiku peale ette , ole ainult mees ja mängi . eralennukid , viie tärni hotellid konsultatsioonid , õpetajad , kool , mida iganes , mida sul vaja on . et kõikidele Eesti noortele , sportlastele , ükskõik mis ala nad teevad , et , et Eestis oleme me arengu faasis sellel , aga mujal , kõrgemal , on praegu need asjad teistmoodi , nad on kaua olnud teistmoodi ja see tasub ära proovida . ükskõik , mis hingehinda see vajab , tehke trenni tehke tööd ja minge kogege seda , see on nii suurepärane asi , millest ma saan elu lõpuni rääkida .